warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillahi ta'ala. Sadaqallahul azim. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang ulun muliakan, alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, yang ulun hormati, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, jamaah Maulidir Rasul rahimakumullah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita diberikan Allah ta'ala kesehatan badan, dipanjangkan umur, diberikan Allah ta'ala hidayah, sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini dalam tujuan yang sama, memperingati, mentakzimkan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, salawat yang kita baca ini, kita sabarataan selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhir nanti. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian rahimakumullah, ulun banyak terima kasih kepada panitia pelaksana jamaah sabarataan, yang mana pada malam hari ini kita judulnya aja begitu, yaitu adalah biasanya tiap malam minggu kita majelis taklim, kemudian pada malam hari ini kita langsung daripada peringatan Maulid Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ulun nyangka malam ini segala memakai pembawa acara dan sambutan, sakalinya kada ulun curiga gini. Jadi curiga ulun, biasanya kita ampihan 9:30 paling lambat. Amun bebawa acara segala sambutan jam berapa ampihan? Tuh perak 9:30 dari. Amun hendak nang kaya rajin 10 menit ampihan lagi kita. Kadang alih kada. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah kita umat Islam, khususnya nang ulun tahulah, kita di Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, itu nang ulun tahu betapa meriahnya kita memperingati maulidnya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana-mana. Malahan kalau daerah kami
Itu kan aruhannya jaga bahasa kita tuh gendal lagi. Tapi pertanyaannya, setiap sesuatu nang baik itu ada hajat nang kada katuju. Di dalam kitab Muhammadur Rasulullah, wa min ahsani ma ubtudi'a fi zamanina al-ihtifalu maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu daripada perbuatan bid'ah di zaman Nabi kadada, zaman wahini ada, tapi bid'ahnya bid'ah nang baik jatuh kepada sunat, yaitu adalah memperingati maulidnya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kenapa? Karena tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, man ahabba syai'an fakasura dzikruhu. Barang siapa cinta sesuatu rancak nyambat. Orang itu asabetnya karenanya cinta. Ini nang hadir beritaan di sini. Nang bebininya, nang belu, wanang belum bebini tinggal. Ngaran kita sayang lawan bini, padahal bini itu buntat pada bini kawan, tapi kita sayang memuji tak. Aku bujur umanya tuh salah saikat bememai, salah saikat bememai. Tapi mun aku hendak makan sambil bememai gennya dia kana. Tuh pemulaannya katapi waras loh kak, ujungnya waras. Nah, artinya apa? Kita beisi nang ada nang kita puji, bibinian memuji wan laki, laki memuji lawan bini, tapi beritaan kita ada kurangnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan akhlakul karimah, dengan akhlak yang mulia, perkataan, perbuatan, tingkah laku baik beritaannya. Di mana salahnya kita puji? Bini kita aja nangka itu putungannya kita puji. Bujur biniku tuh pangulir tapi bungas. Nah, bujur muring tapi saing. Aku tiap minggu mutiki warai getah inya terus mantat gawian. Kurang loh kok, tapi ada kelebihannya. Nah, kenapa nang besar ba masih kurang itu kita puji? Nang lengkap kita kadahakun muji. Itu aja pertanyaannya. Berarti suatu cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajar kita membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu wajar. Jadi ulun usul wan kita beritaan apa ngarannya membaca salawat ini. Alhamdulillah bulan Maulid kita rame, tak keimbah bulan Maulid masih ada kita maulidan. Walaupun ulun rasa kita maulidan ini nang bahari wana wahini ada kurang lebihnya. Bahari belum ada terbang. Itu belum ada terbang seapa jemaah nang datang seitu baku ciak beritaan. Itu lebihnya. Wahini ada terbang. Ngintu nyair, ngintu nyahot, nang lain enggetan. Itu kurangnya. Beterbang ini rami, menyenangkan, tapi kurangnya ada juga. Ulun di mana-mana kayak itu terus itihi. Demeti ulun kurang aku, kurang lebih aku, gini. Siapa nyair, ngintu nyahot. Nang lain karimot montong. Para kiha talinga kaitang untong. Mana ada tapi ada suaranya. Bila katakan karimut bila mau tadi diam tuh tak diam tuh lihat ya. Ya ada kurang lebihnya lah. Yang penting kita masuk di dalam raudatun min riyadil jannah. Apa itu raudatun min riyadil jannah? Khilafuz zikri. Di tempat itu ada majelis taklim, majelis zikir. Ingat kepada Allah, di dalamnya kita ada silaturahmi. Maka ini adalah khilafuz zikri. Maka ingat hadis itu. Ujar malaikat sayyarun, ada Allah Ta'ala ciptakan malaikat ngarannya malaikat sayyarun.
Nah, geliur. Siang malam apa? Mencari tempat-tempat majelis zikir. Bila ada majelis zikir, datang mereka itu. Nah, dudukan 4 besar. Sampai-sampai halar malaikat itu sampuk inya dudukan. Sayang kita ada melihat. Setelah daripada majelis zikir itu berakhir, mereka kembali kepada Allah. Jadi Allah Ta'ala buat muntang mana? Ini bahasa keluar aja kita. Padahal Allah Ta'ala maha tahu. Ujar buahnya, ya Allah, kami datang dari majelis hamba-Mu. Apa buahnya? Buahnya bertasbih, berzikir, baca Quran, bersalawat. Mereka berbuat kebaikan ya Allah. Buahnya napanya pintaan. Buahnya ya Allah, minta surgamu ya Allah. Jar Allah Ta'ala, padahkan catat, wahai malaikat sayyarun, buhannya belum minta surga, ku beri. Mudahan kita bertahan masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Amin. Ujar malaikat sayyarun pulang, ya Allah, buhannya minta perlindunganmu. Perlindungan apa? Dari nerakamu ya Allah. Padahkan catat olehmu wahai malaikat sayyarun, ku haramkan bagi mereka dimakan api neraka. Hanya di antara malaikat itu ada pulang nama anwi wan Allah Ta'ala, ya Allah pat betakun. Ya Allah Ta'ala apa? Ada dalam majelis itu ya Allah nang mulai datang duduk di penghujungan. Bebaya duduk tasandar dah. Nganga. Taguring sekalinya. Mulai pemulaan datang atarwat mata wara. Ngintukin kada ada niat kada sambil lalu bener itu dengar ada orang acaraan lu singgah. Dan dia sengaja kada umpat duduk kayak apa gitu ya Allah. Maka Allah Ta'ala menjawab, wahai malaikat sayyarun, mereka itu pun ku ampuni dosanya. Asal tabuat di dalam lah. Asal bebuat. Marah sama atar mata. Paling lawas 5 menit matar mata tuh betunduk keluar tali unjun manjang keluar. Iya diampuni juga dosa. Itu baiknya. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam salah satu hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang siapa membesarkan kelahiranku, mentakzimkan, membesarkan kelahiranku, maka inya kaina mendapat syafaat pertolonganku di hari kiamat. Mudahan kita bertahan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafaat pertolongan. Kita membesarkan kelahiran junjungan Nabi kita. Ulun buktikan. Nih. Nah, nang rajin kada suah hadir ke majelis taklim di tangan. Ini karena membesarkan Maulid Nabi nih. Rajin tiap minggu kada suah terlihat pancuk satalam. Malam ini satalam ulun sambil baca syair ngilar ke situ tadi. Demet ulun mun aku talah makan nginto. Sakada sawat sampai ke kaluang gini. Ini salah satu kita membesarkan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sambungannya, waman anfaqa dirhaman fi maulidi, barang siapa menafkahkan 1 dirham untuk daripada mentakzimkan, membesarkan kelahiranku. Jangan bahasa kita gesan maulidan, besadakah 1 dirham, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala. Sama inya bersedekah sabigi gunung emas di jalan Allah. Sabigi gunung emas 1 dirham. Ini duit beheri gini. Ya dikira-kira bersedekah 5.000. Sekali bersedekah 5.000 untuk peringatan Maulid Nabi sama bersedekah saigi gunung emas. Kada gegempangan di Tamiangnya udah dia melihat gunung. Gunung tuh gana tinggi.
Nang ulun bisa kapahuluan di Jeruk. Nah, tuh gunung entah. Ada nang di Tamiang ni mungkur tanggung. Tuh tarandah pada gunung. Bila gunung tinggi, bila mungkur tarandah. Bila tarandah pada mungkur belambika. Tarandah pada belambika bereneyan. Nah ini kayak apa genal pahalanya? Nah, kelebihan kita baca salawat. Diriwayatkan dalam salah satu hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, atani Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa Izrailu alaihimussalam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahasa kita berbisah. Ujar Nabi kita napa? Atani Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail alaihi salam. Bus malaikat nang beempat datangi aku. Ujar Nabi kita. Siapa? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Nah ulun tahu dua daripada nama malaikat ini adalah bahasa Ibrani, dua bahasa Arab. Jibril lawan Izrail itu bahasa Ibrani. Jibril bahasa Arabnya Abdullah. Israel kalau kada salah rasanya Abdul Qahar, hamba nang pangarasan. Makanya Israel tuh keras. Kada tahu kisah bila sampai idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tuh Israel biar beririt anak nangisan diga abahnya angap kalau pang Israel kasihan kasihannya nah anak halusan ya Allah kok dijadilah cabut kasihan anak dede tatap cabutnya jika karena aku tahu sakada puron apalagi melihat nambini bunga kasihannya beluhan kayak tahu pulang. Itu kalau Israel Abdul Qahar. Kalau Mikail itu mikyal asalnya, timbangan, tukang timbang rahmat Allah. Oh jar Allah Ta'ala di sana turun hujan seini timbang Allah nyar. Nah itu makanya ngarannya Mikail, mikyal. Kemudian Israfil. Nah ini bahasa Arab. Asrafa yusrifu israfan. Israfil berlebihan. Lebihanan. Napanya lebihanan? Jibril beisi halar cuma 70.000. Kalau Israfil beisi halar jumlahnya 1 juta. Menandakannya aku enggak disuruh melihat. Israfil beisi halar jumlahnya 1 juta. Dalam sabuting halar di antara 20 halar saigi matahari. Dalam sabuting halar 1 juta kapala. Dalam sabuting kapala 1 juta muha. Dalam sabuting muha 1 juta muntung. Dalam sabuting muntung 1 juta ilat. Belum lagi. Dalam sabuting muntung 1 juta bibir. Dalam sabuting muntung 1 juta ilat. Dalam sabuting ilat bertasbih kepada Allah dengan 1 juta macam bahasa. Dan kepala Israfil itu beandap yaitu adalah di intang aras. Begentungnya loh mahfuz di antara 2 mata Israfil. Sini. Antara 2 mata di dahi begendong dan loh mahfuz itu genalnya mulai masyrik ke maghrib begendong di dahi kayak apa kira-kira genal orangnya mun loh mahfuz antara masyrik ke maghrib di situ begendong kayak apa genal orangnya itu Israfil.
Jangan ada pikiran pian bujur jua kah? Asa kada percaya aku. Nah, jangan dipikirkan miniki kepala. Kenapa sebabnya? Sebabnya kayak ini, kita wajib percaya wan malaikat tapi rupanya kadada disuruh. Yang penting itulah kuasanya Allah Ta'ala menciptakan. Ini datang nambah apa ujar Jibril? Ya Rasulullah, ujar Jibril, man shalla alaika fi kulli yaumin asyra marratin ana akhidhu biyadihi wa amruhu ala sirati qalbarqil khatib. Ya Rasulullah, bila umatmu tuh baca salawat sehari 10 kali, ada banyak 10. Bila baca salawat 10 kali, aku nang membawanya. Kuping kuti, aku bawanya. Manyu barang titian siratal mustaqim seperti kilat menyambar. 10 kali dia baca salawat sehari, apalagi mun 100, 10. Wah, di muka itu masuk aku 10. Jadi masuk 10. Sembahyang zuhur 2 kali baca salawat tahiyat awal, tahiyat akhir. Ini mudah dibuatnya ke kahujungan. Luput batarusan. Ngintu sudah masuk mudah deh gitu. Lu jangan dibaca gitu. 10 belain daripada gitu. Membaca salawat sebanyak 10 kali. Aku Jibril nang menjamin menyuberang titian siratal mustaqim seperti kilat menyambar. Aku nang bawa. Wa qala Mikail, ujar Mikail, ya Rasulullah, aku nambahi pulang. Kalau Jibril itu adalah membawa nyuberang, apa ujar Mikail? Ana asqihi min haudika, aku kaina nakarakan banyu di telagamu itu ya Rasulullah. Aku kaina nakarakan banyu. Jadi kan kisahnya loh kok, para nabi, para rasul itu berisi telaga masing-masing di hadapan surga. Itu ada telaganya masing-masing. Nabi Ibrahim ada telaganya, Nabi Isa ada telaganya, Nabi Musa ada telaganya. Pokoknya para rasul ada telaga masing-masing. Nabi kita SAW ada telaganya. Lalu kayak apa? Bila hendak masuk surga, kada kawa kada minum belum di telaga. Dan bila kada kawa minum banyu telaga itu, telaga Nabi itu, kada kawa masuk surga. Dan kada kawa umpat nang lain. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jajar malaikat penjaga telaga. Kenapa? Aku minta banyu. Ikam lain umat Nabi Muhammad. Ikam lain umat Rasulullah. Enggak itu aku nyobalah cobaan kepada Nabi Ibrahim pulang. Kada kawa. Nah kayak itu. Maka ujar malaikat Mikail biasanya nang manakarakan, nang manjulungi itu adalah anak-anak nang mati lagi halus itu nang menjaga haudun Nabi. Lalu ngintu nang menyerungi. Ada bila baca salawat 10 kali, jam Mikail kadebuhnya aku nang turun tangan. Mencabuk akan baju, menyuruh lawan inya supaya inya minum haudun Nabi. Aku ya Rasulullah. Ujar Israfil pulang. Jar Israfil, ya Rasulullah, aku nambahi pulang. Ana asjudu lillahi ta'ala ma arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu ta'ala lahu. Apabila umatmu tuh baca salawat 10 kali itu, Jibril bawa nyuberang, Mikail nakarakan banyu, aku sujud kepada Allah. Kada pacangan mengangkat kepalaku daripada sujud sebelum Allah Ta'ala mengampuni dosanya orang nang membaca salawat 10 kali itu tadi. Engkau itu je Israel udah pun kalah juga. Ya Rasulullah, bila umatmu tuh kaina aku nambahi pulang 10 kali baca salawat kepadamu ya Rasulullah, maka aku tambahannya mencabut ana akbitu ruhahu kama akbitu arwahal anbiya'i alaihimussalam. Bila aku mencabut rohnya, maka aku mencabut seperti daripada mencabut roh para nabi. Mulia, dimuliakan, dihormati, minta izin. Kan kayak itu loh kisah para nabi orang-orang mulia tak?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa kabar Israel? Umurmu sampai sudah. Aku minta izin dicabut. Allah Ta'ala kan nyuruh. Allah Ta'ala nyuruh. Aku minta izin lah para misi, aku cabut. Kayak itu. Ini mencabut para nabi, para rasul. Kita nang takutan ini ratan tinggang linggok berjalan kada ada bersalah. Sampai bak runggut orang. Pati ya tengah jalan. Ini kelebihan kita membaca salawat. Sauting lagi pampihan. Sauting sejarah lagi. Tapi saja menyertalah ulun bejakan. Maras itu. Diriwayatkan anna imra'atan ja'at ilal Hasanil Basri radhiyallahu an rahimahullahu ta'ala. Suatu ketika datang perempuan kepada Hasan Basri rahimahullahu ta'ala. Hasan Basri ini satu riwayat tabi'in. Sidin ini salah seorang daripada ulama besar aulia Allah. Nang keturunannya bukan keturunan orang alim. Kayak itu kisahnya. Ini kan biasanya kayak ini adat alam. Bila detunya sugi, kainya sugi, abahnya sugi, anaknya sugi. Bila detunya alim, kainya alim, abahnya alim, anaknya alim. Bila detunya buntet, kainya buntet, abahnya buntet, anaknya pewaris buntet. Itu kebiasaan. Bila detunya miskin, terus buyutnya ya kakak itu bang nasib udah. Itu kebiasaan. Tapi berapa banyak witannya, kainya miskin tapi anaknya sugi. Nah, makanya waktu Sidin menuntut ilmu tuh jurang manu Sidin. Ndak ada keturunannya ini alim. Mana detaknya? Maka Sidin kuat menuntut ilmu. Kemana-mana Sidin belajar sampai Sidin dapat gelar apa? Bahrul ilmi, lautan ilmu. Ada pesisi. Itu Hasan al-Basri. Jadi datang lawan Sidin seorang perempuan. Ujar si bibini, faqalat ya Ustaz, innali bintan matat, uridu an araha fil manam, fa'allamani syai'an minal khawasil lati araha fa'alimaha as-salata. Maka ujar siapa si perempuan, wahai guru, ulun guru ada bisi anak bibini, anak ulun tuh mati. Jadi bibini, anak ulun tuh guru mati. Aku guru minta amalan guru supaya aku tak mimpi lawan anakku nang mati tadi. Aku hendak melihat keadaan anakku kayak apa di akhirat. Tolong guru aku minta amalan. Maka diberilah oleh ulama besar Hasan Basri tadi satu amalan imbah sembahyang. Apa amalannya? Ada di sini dikisahkan. Jika ada ulun kisahkan nah. Lalu diberi imbah gitu amalakan Sidin rupanya beli ke rumah. Paraat bintaha bil manam. Baya Sidin ma'amalakan lalu tamimpi tatamu anak Sidin rahat guring. Wa 'alaiha libasun min qutranin wa fi unuqiha ghillun wa fi rijlaiha qaidun minan nar. Baya Sidin melihat sekalinya anak Sidin di dalam api neraka. Dalam mimpi tadi anak Sidin dalam api neraka. Pakaiannya adalah tembaga nang mendidih.
mun dipakaiani baju tembaga nang manggurak itu sampai ke tulang lili. Kemudian lagi di pohon gulu beretai betis beikat. Maka sidin pastaya kaza tabangun sidin. Astagfirullah, jadi sidin, ya Allah, ternyata anakku masuk dalam api neraka. Para'a wajahat ilal Hasanil Basri bakiyatan. Tulak kawada Hasan Basri guru bekisah. Amalan pian nang pian bari guru ulun amalkan. Dan ulun tamimpi bertamu anak ulun. Kayak pak anak pian di akhirat kayak pak guru anak ulun masuk api neraka sambil menangis si bibini tadi. Maka menangislah Hasan Basri beserta sahabat sidin yang hadir berataan. Nangisan mendengar anak sidin masuk dalam api neraka dengan azab yang itu luar biasa. Bajunya tembaga, berantai digulung, awak diikat, betis diikat. Limbah gitu. Summa madha muddata. Bulik si bibini tadi dalam keadaan sedih. Beberapa saat kemudian muddatan ini tahu apakah esoknya atau seminggu kemudian atau sebulan kemudian, pokoknya beberapa saat. Sekalinya para Al Hasanul Basri fil manam. Hasan Basri pulang tamimpi. Sidin pulang tamimpi. Annaha fil jannati ala saririn wala ra'siha tajun yati uma bainal masyriqi wal maghrib. Ternyata Hasan Basri ini mimpi masuk ke dalam surga. Tatamu bibini duduk di atas singgasana. Singgasana itu kan pada kursi tapi nama megah. Duduk di atas singgasana. Lalu si bibini nang duduk di atas singgasana tadi di kepala mahkota. Mahkotanya bercahaya. Cahayanya dari masyrik ke maghrib. Cahayanya mahkota ini tadi. Imba sidin melihat, bakalat maka si bibini marawa. Ini si bibini nama rawa. Hasan Basri ini kedetahuan bibini kita. Jaga bahasa kita. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam jasidin. Guru, ata'rifuni guru-guru. Pinandu kah? Wan ulan. Apa jawaban Hasan Basri? Lah. Dia tahu aku ni kan. Nah, ulun rejak tatamu bibini kita. Bayo ulun singgah di pasar. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yolah. Pak pinandu wan ulun. Mana aku pinandu? Menda tinggal bigi mata pilik-pilik lagi. Jangan bermaskar. Kada pinandu kok. Aku Hasan Basri kada pinandu lah ni kan. Wa qalat ana bintu tilkal mar'atu allati alimat hasalata. Nah, guru, ulun ya anak nang bibini nang datang kawadapian semalam. Nang minta amalan supaya tamimpi anaknya. Ya, ulun anaknya. Faqala Al-Hasanul Basri rahimahullahu taala. Hasan Basri heran, cuma beberapa waktu asalnya dalam neraka timbul tak ke surga. Kenapa? Maka jar Hasan Basri batakun bi ayyi sababin nalti hadzal manzila. Kenapa? Maka nih semalam loko umamu tamimpi dalam neraka. Kenapa? Maka tak ke surga. Faqalat ya Syekh marra bimakbaratina rajulun. Guru, suatu ketika guru ada orang lalu wara kada singgah lalu di padang kubur kami. Pasalla ala Nabi sallallahu alaihi wasallam maratan, baca salawat sekali. Kada banyak. Mohon maulid di mana kita baca gini banyak salawatnya. Ini sekali juga baca. Mungkin kira-kira Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sekali baca juga wa ja'ala sawabaha lana
lalu niatakannya pahala baca salawat nang ini nang sekali ini ku hadiahkan lawan nang dalam kubur di beritaan. Wa kana fi maqbaratina khamsumi'ati wa khamsuna insanan mu'adzabin. Kubur di padang kubur kami itu buruai jumlahnya nang kana azab 550. Nang kana azab berarti kada hitung nang kada. Nang kana azab tak buat aku jumlahnya 550 ikut orangnya. Maka dengan sebab salawat nang dibaca silalu tadi sekali dihadiahkan lawan nang dalam kubur di beritaan. Maka panu dia lalu ada suara irfi'u anhumul azab bi berkatis salati hadzal rajulu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat azab, angkat beratan azab bagi orang nang 550. Ampih diazab. Dengan sebab apa? Berkah salawat nang disedekahkan kepada nang mati di dalam kubur. Yang pertama dari hadis dari sejarah ini yaitu adalah itu fadilat salawat. Yang kedua ini jadi amalan kita kada karasaan. Lalu bila kita lalu di padang kubur baca salawat, seapa ada niatakan dihadiahkan kepada nan dalam kubur, maka insya Allah salawat kita itu akan mengangkat daripada azab kubur. Jangan mengaras. Baya lalu maitihi. Nah, di padang kubur sini ada arwah si anu ini musuhku ini semalam hendak membacakan salawat. Nyamani nyawara. Ada waras hidup gini. Bacakan salawat. Itu adalah kada karasaan kita bersedekah. Berapa banyak sebab sedekah itu tadi menyebabkan orang diangkat dari azab kubur. Kayak apa kenal pahalanya kesan kita. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian rahimakumullah. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita beritaan. Inilah yang dapat ulun sampaikan dengan doa kita bersama. Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita beritaan diterima Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita beritaan baik hajat dunia maupun hajat akhirat mudah-mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الخير البرية صلاة تسلم